Stare kino. Dzisiaj to już nie dziwota, że ludzie łażą do kina. Do kina, do jakichś ci tam multikinu, kaj krum obejrzenia filmów, na których krasie leje kiblami, autoki zesia praskają, choby w to podzimki ciepło do korba, ale kiejsi, se za starej Polski każde wyjście do kina, to był srogi wander, taki dupny cuk. Blank insze już w tym, co byli filmy, insze szauspilery, insze, no wszystko było blank insze niż literowski. I nie było, byli ci to jakieś łozrywkowe werki, no blank maluśkie kina, kaj się szło we ćmoku stracić ze swoją lipstą, kaj Karlusy Hopcyska pierwszego się kusikowali po ćmoku i kaj też po ćmoku grajfowali swoją dziołą tam, kaj słońce nie dolazuje. Teraz już przeca takiej uciechy nie ma, bo Hopcule i Bejzima ze sagimi pępkami łażą i na ichnych modernych dyskotykach mogą zgubić, co im się ino zdo. No ale oni o tym chciał sam go wędzić. Wspomniali mi się o sprawki mojej starki Klary, która była srogą, jak to się teroski godo, fanką kina, miłośniczką dawniejszych szpil teatru. Było ci to takie szykowne kino we Chorzowie, które się mianowało Apollo. Historia tego kina sięga czasem przed pierwszą wojną, kiedy go dali na nie Kammerlichtspiele, a nieskorzy przechrzcili je na Apollo, co by we 1957 przemianować na Panorama, pod którym to mianem funguje do teroska. Kiedyś kwez oblegane, dzisiaj coraz Egipcie te maluśkie kina umierają, wszędzie umierają. W małym kinie śpiewał dawno temu Mieczysław Fok, ta śpiewka traci po maluśku swój całber i rajc i mało kto tego hopa rozumie, bo takich miejsc jest już coraz mniej. A w tym, co za starej Polski kino było środkiem kultury, tam nie szło się na zolety, tam się przeżywało przygody, o których szkoły szło przeczytać i nowe książka. Tam szło obejrzeć rajcowny, zacałbrowany świat i czuć się tak, choby tam we tych cudzych krajach, dziedzinach samemu się było. A we tych wszystkich filmach ze zagranicy byli napisy miast tego modernego, dzisiejszego dubbingu. Pisali o tych kinach, o filmach, które w tym, co szło obejrzeć, najbardziej wywołane pisarze i żurnalisty. Pisał w 1931 roku Julian Tuwim, a ja do teraz bych teroski chciał porządzić blank po naszemu. Dajcie pozór. Egzystuje na świecie jedna zbrodniczo-milionowa mafia, w której haniebną działalność nie da się podciągnąć pod paragrafy kodeksu karnego, chociaż przynależne do niej ludzie zasługują na wszelijakie istniejące, bali niechane już sztrichy, torturowaniu, na ciężki heresz, na mamer ze ciemnicą, na jawną obćwika, a można też i na festenie spranie pychola. Ta zorganizowana banda, ta ferajna ćmawych gizdów funguje jedynie we kinach. Jeśli oni rabrują, habią, nie, bo to by szło jeszcze spokopić. Jeśli wywoływają takie ci moralne zgorszenie, też nie, to też by było można i przyjemne. No ale co te łoszkliwce na isto robią? Ano oni czytają do spuku na głos wszystkie napisy filmowe. Nie miarkuję roztomiły słuchaczu, jeśli taj zacia łamżą wszędzie takie łoszkliwce. Za mną, zawdy i wszędzie. Kejno siedna się we kinie, zycuje wedle, albo doczko już tam na mnie jakoś ich pora i na głos z iptowatą spórnością odczytuje wszystkie napisy. Jeśli ta pora z chłodo się ze baby i hopa, czy to zaobyć łuna. Jeśli to zajrzuje spora hopów gnypów, czytają łoba, zarają. A jeśli by się przytrafiło, co będą dwie idiotki, czytać będą do kupy i wróz. Przytrafiło mi się, co miał Zasia wyraj całko familio. W ten czas to był romraj i butel całkiem pyskiem. Najgorszejszą sortą w tych gizdów są frice, które nie czytają napisy, ale prompt osprawiają Zesia na całki karpenter. Co ty się dzieje na tym lajnwandzie? Pokazuje ci się taki napis. I cóż to ty z tą naszą sprawą, ostomyły grofie, jeśli obocza kejsik te moje pieniądze. A te bydle za mną da poczynno ślabikować. I co, no coś tam, co z tą naszą roztomyły grofie, a napis bez tym, co się stracił, pyta się bez tu żłochętola wele, co tyś tam z tobą napisane? Drugi gizdończyko. Pytał się go, co z tą sprawą i jeśli mu wróci pieniądze.
Na ekranie już widać Grofa i jego kamrata, kiedy rozprawiają ze Szpungiem. Bydlok zjuzać na poczynek. O, on razinku się teraz pyta, co z tym jego sprawą i czy oddał mu jego pieniądze. A byłby srogim iptom, kiedy mu je wrócił. Ten filmowy Grof we pogoni za cyrkuśnicą jest już we Bagdadzie. Tak wypraskła srogo rewolucją. Arabery rajtują na zeszuminowanych koniach, na szczęście nie ma napisów, ale do wioska ten giz do niech i roda jak nojenty. Do Palestyny pojechał po pieniądze, tam przeca Żydy na kamelach rajtują, a tej działchy nie poradzi noś. O, tyro z republikiem, coś się tego starego pyto. Pojadę z tobą tam, gdzie zechcesz ze mną być. Nieważne ile dróg do przebycia musi być. Dla mnie, kochany mój, najpiękniejszy jest ten czas. Gdzie ty będziesz, to jadę właśnie ja. Bo z tobą te chwile najpiękniejsze dla mnie są. Być razem ze sobą na zawsze ty i ja. Na spacer wieczorem, a w dzień plaża, morza, szum. Beztroskie chwile, a już minął dzień. Będę szczęśliwa jak nikt, gdy zabierzesz mnie w krainę tą, gdzie całowałeś mnie pod gwiazdami, gdzie nasz dom miłości promyk był, radości nadszedł czas, by znów powrócić w cudowny tamten świat. Bo z tobą te chwile najpiękniejsze dla mnie są. Być razem ze sobą na zawsze ty i ja. Na spacer wieczorem, a w dzień plaża, morza, szum. Beztroskie chwile, a już minął dzień. Bo z tobą te chwile najpiękniejsze dla mnie są. Być razem ze sobą na zawsze ty i ja. Na spacer wieczorem, a w dzień plaża, morza, szum. Beztroskie chwile, a już minął dzień. Beztroskie chwile, a już minął dzień. Pokazał się już zaś napis, ale Hasan ibn Mustafa nie poznał dobroczyńcy. Zaroski też odzywał się ten kalny, półgłowaty głos. Ale Hasan ibn Mosztrich nie poznał swojego dobrodzieja. A kamrat tego cepiatego gnypa dociepuje interesantny komentarz. O, nie poznał go, on miarkuje, że to on, bo go nie poznał. Kiedy go poznał, to by wiedział, tak blanknie to nie jest on i że to jest on i ja nie on. A sam już te wszystkie maharadże pierun ze maszyngewerów we okna podziemnego kabaretu w Lizbonie. Szampanita śpiewał jakiś ich anglicki szlager. Speak gently in the hair, in the kindle of the calf.
a lajd wam ciepią tłumaczyni tej śpiewki, kej dziołcha cię pokocho, kusika chętnie do. I zaroski ten worgol ciepie wid, abo do, abo nie do, co? A ten drugi z nim się zgodzą, może mniej, że nie do, ale tyż myślich i że do. I obadwa chichrają się do kupy ze tego iptobatego szpasu. Chichrają się długo, mamrają, bulgocą, mamlają się, harpocą, kwikają na wszystko, co widzą, czytają, miarkują i czują. A kiejby ich tak festnie żduchnąć, żeby byli cicho i trzymali pychole, śmiertelnie się obrażają i słuchają takie bodlawe sztichy. Jakaś taki pun na ich wyjść, to niech on siedzi w doma. Kuknijcie go ino, jakiś niego żydowski grof. Wicyn, daj pokój, co tam bez zebele iptum godą. Kiedy nie trzeba słuchać tych uwagów, inteligencjo zasmolono. Zabolo jak zabile taką samo jak i oni. A kiedy jak zabolo, to mogę też goda, co mi się chce. A daj se na swój kichol pozór łochentolu sakramencki. Tyś ci bo maniery tym. Mocka poradzą powiedzieć, ale i w tym łokamżyku ten film aparat się zatnął i ten ekran bez moment był ciemny. Gnypy, chamy już tąpią szłapami łodyliny i klaprują krykami. Bo dla nich to jeszcze jest krakel i brewerio. Już ci ich ktoś chce nabrać i wyranżyrować. Za jego pieniądze wszystko musi być i sam do porządku, a bali najmniejszy fejler genialnej maszyny budzi w tej bezkurcyi coś ich na szymel pieruńskiego triumfu. Tam, jamrowanie starego knakra. Ale idzie zawiska, co we starym kinie? Żaden już łodowna nigro na klawierze, nie ma już seansu w małym kinie. Kajsi ci się łozwią naszych starzyków świat. Ojgen Smioku.